Hai guys, hai teman-temanku semua, bersua kembali di Sunbri Tarot. Salam perkenalan dari saya dan semoga sihat-sihat dan bahagia selalu ya. Di tema readingan hari ini saya akan membahaskan luahan hatinya ke kamu. Teman-teman, hari ini kita akan mencari tahu apakah luahan hati seseorang yang kamu fikirkan. Sesuatu yang dia tidak pernah ungkapkan ke kamu secara terang-terangan selama ini. Seperti biasa, ini adalah general reading ataupun bacaan umum. Readingan ini mungkin resonate atau tidak sama sekali dengan kamu ya. Sebelum kita mulakan, jangan lupa untuk mendukung channel ini melalui like, comment, share dan subscribe. Terima kasih semua. Baiklah teman-teman, tanpa melengahkan waktu, kita akan mulakan ya. Seperti biasa teman-teman, kita akan mencari tahu dahulu bagaimanakah energi dia saat ini dan siapakah dia yang sedang kamu fikirkan saat ini. Kita cari tahu dahulu bagaimanakah energi si dia saat ini. Siapakah dia yang sedang kamu fikirkan saat ini? Siapakah dia yang sedang kamu fikirkan saat ini dan bagaimanakah energi dia saat ini? Di sini kita ada card nourishment. Di sini ada change. Di sini ada creation. Wow, di sini ada the path. Baik teman-teman, jika saya lihatkan kepada empat kad pertama yang terbuka di sini, saya merasakan kamu berdiri dengan seseorang yang ingin melihatkan hasil. Bukan saja di dalam hubungan, tetapi juga ingin memperbaiki dari segi hubungan, kehidupan, keuangan dan sebagainya. Seseorang yang sedang kamu fikirkan ini, jika saya lihatkan daripada kad di sini, dia merupakan seseorang yang sangat pandai menjaga diri dia dari segi pemakanan, seorang yang suka bersenam, menjaga kesihatan diri dia dengan baik. Dan saya juga mendapatkan energi seolah-olah ya, beberapa di antara kamu berdealing dengan seseorang yang sering kesunyian, yang sering kesepian dan sering most of the time ya, dia seolah-olah seperti seorang diri. Itu gambaran yang saya dapat di sini. Saya tidak tahu mengapa teman-teman. Sama ada dia sudah berkeluarga ataupun dia hidup seorang diri, tetapi kelihatan daripada kad yang terbuka di sini, saya merasakan energi seperti itu ya teman-teman. Seolah-olah dia sering kesunyian, seperti ditinggalkan atau hidup seorang diri ya. Adakah jika dia sudah berpasangan, mungkin dia sering diberikan kebebasan atau ditinggalkan seorang diri, atau dia baru berpisah dengan pasangan dia, mungkin seorang single parents di sini, ataupun seorang yang sudah lama membujang. Saya menangkap seolah-olah ada energi sudah banyak yang dia lakukan seorang diri. Seperti selama dia menjalankan kehidupan ini, dia seolah-olah banyak yang dilakukan sendiri. Saya tidak tahu mengapa teman-teman ya. It's hard for me to explain, tetapi ini energi yang saya tarik di sini. Dan saya melihatkan ada beberapa perubahan kebelakangan ini yang berlaku kepada dia. Sama ada dari segi kehidupan dia, perhubungan ataupun keuangan ya. Ada perubahan dan dia juga ingin melihatkan sebuah perubahan atau penghasilan yang baik. Di sini saya melihatkan kamu berdiri dengan seseorang yang agak bercita-cita tinggi. Banyak yang ingin dia wujudkan. Di sini ya, banyak keinginan. Dan akhir-akhir ini dia seolah-olah sedang mencari jati diri dia. Dia ingin mencari sebuah jalan keluar. Kemanakah arah tuju hidup ini? Dia banyak mempersoalkan ini akhir-akhir ini. Seolah-olah ada sesuatu yang men-trigger dia, yang menyebabkan dia berfikiran ke arah itu. Inginkan satu perubahan,
ingin mewujudkan sesuatu yang lebih baik, penghasilan yang lebih baik, dan juga ingin mencari jalan, ya, seolah-olah mencari arah tuju hidupnya ini. Saya juga merasakan energi kesepian di sini, kesunyian. Walaupun dia ada keluarga, ya, beberapa di antara kamu berdiri dengan orang yang sudah ada pasangan. Tetapi saya tidak tahu mengapa, seperti saya katakan tadi, merasakan kesunyian di sini. Seolah-olah dia kesepian, ya, di dalam hatinya. Put it this way, ya, teman-teman, ya. Energi yang saya tangkap, ya, dari sisi lainnya, dia banyak memendam perasaan di sini. Baik buruknya, kegembiraan, kesedihan, itu dipendam sendiri. Dia tidak menceritakan kepada pasangannya, ataupun jika dia single, dia tidak menceritakan kepada rakan-rakan ataupun keluarganya. Banyak dipendam sendiri. Dan apabila perasaan ini kita pendam, ya, untuk suatu jangka waktu yang lama, maka terjadilah satu perubahan yang mendadak di dalam diri kita, ya. Saya merasakan perubahan itu seolah-olah sesuatu yang men-trigger dia. Sama ada sesuatu yang berlaku di dalam hubungan ataupun sebaliknya. Tetapi perubahan ini sudah pasti, ya, meninggalkan satu kesan yang begitu mendalam kepada si dia di sini. Kita lihat, ya, teman-teman, bottom of the deck, patient. Kamu juga berdiri dengan seseorang yang sangat sabar di sini, ya. Daripada segi karakteristik dia seorang yang penyabar. Banyak yang direnungkan. Ada energi yang bercampur-campur di sini, tetapi tidak mengapa, ya, teman-teman, sebab ini adalah bacaan umum. Saya akan cuba menjelaskannya dengan jelas supaya kamu dapat menangkap ataupun mengaitkan energi ini dengan seseorang. Apapun itu, ya, teman-teman, kamu berdiri dengan seseorang yang banyak merenung, seorang yang sangat sabar, ingin mencari jati diri dia, kemanakah arah tuju hidup dia dan sebagainya. Kita akan lihat dengan lebih jauh, teman-teman, ya. Ada energi kerinduan di sini yang sangat besar, kesepian dan sebagainya. Saya akan menggunakan satu kad daripada Major Arcana untuk menarik ciri-ciri ataupun siapakah dia sebagai main energy, ya, energi utama si dia di sini. Untuk memperjelaskan lagi siapakah dia yang sedang kamu fikirkan di sini. Kerana daripada 5 kad yang terbuka di sini ada campur energi-energi yang tertentu, ya. Kita lihat dengan lebih jelas. Banyak energi yang tertarik di sini. Siapakah dia? Kita lihatkan kepada ciri-ciri si dia di sini. Saya hanya akan menggunakan Major Arcana di sini, ya, 22 buah kad, dan kita lihatkan dengan lebih jelas. Siapakah dia yang mempunyai luahan hati terhadap kamu di sini? Wow, teman-teman, The Lovers. Gemini hadir dengan sangat kuat, ya, teman-teman. Baik, teman-teman. Kamu berdiri dengan seseorang, ya, seseorang yang kamu fikirkan di sini, ya. Sebenarnya jangan underestimate kebolehan dia. Underestimate tu jangan kita memperlekehkan kebolehan dia, kemahiran dia. Saya melihatkan kamu berdiri dengan seseorang yang sangat bijaksana, seseorang yang banyak menggunakan akal dan fikiran. Jika dia melakukan sesuatu, sudah tentu, ya, daripada tindakan akan lebih perlahan dan lambat, ya, kerana dia lebih menggunakan akal fikiran dia di sini. Dia seseorang yang sangat bijaksana, mempunyai sisi romantis yang begitu menyentuh hati, ya. Dia seorang yang sangat romantis, berjiwa lembut, dan kadang-kala ada sedikit panas baran daripada si dia ini. Kalau dia mengamuk, teman-teman, banyak menonjolkan sisi keanak-anakan, sisi ketidakdewasaan dia di sini. Itu yang saya tarik di sini, ya. Tetapi secara energy overall, dia seorang yang sangat bijaksana. Dia mampu mewujudkan apa yang dia ingin wujudkan. Dia walaupun di sini kita ada kad sabar, ya, ada kalanya dia kurang sabaran di sini, dan dia juga akan bersikap terburu-buru, impulsif. Dia ada nature impulsif. Maksudnya difikirkan saat ini, langsung dilakukannya tanpa berfikir panjang. Kamu berdiri dengan seseorang yang begitu, ya. Tetapi, ya, daripada sudut hati, teman-teman, ya, dia seseorang yang hatinya sangat mendalam. Cinta itu sangat mendalam, sangat romantis orangnya. Dan di sini kita ada kad The Lovers, ya. Energi utama si dia di sini menunjukkan kamu berdiri dengan seseorang yang merasakan kamu adalah belahan jiwanya si dia. Saya lebih merasakan energi soulmate daripada twin flame di sini, ya, teman-teman, ya. Seseorang yang ada persefahaman dengan kamu, merasakan kenyamanan, balance dengan kamu di sini. Bottom of the deck di sini kita ada Wheel of Fortune yang juga melambangkan, ya, teman-teman, seiring waktu berjalan, ya, cinta dia kepada kamu sebenarnya semakin dalam. Walaupun bergerak dengan perlahan, tetapi perasaan itu semakin mendalam. Semakin seolah-olah ada perubahan di sini yang menyedarkan dia, kamulah
asas ya yang menyuburkan, nourishment yang menyuburkan keadaan hubungan ini tanpa dia sedari pada tahap awalnya. Pada tahap awalnya ya, banyak yang dia tidak begitu memberi perhatian kepada hubungan ini ya teman-teman ya, like taking things for granted dan sebagainya. Tapi seiring waktu berjalan, dia keadaan hubungan ini telah menyadarkan dia teman-teman ya, betapa pentingnya kamu, betapa baiknya kamu. Seolah-olah seiring waktu berjalan barulah dia menyadari ya teman-teman, yang kamu adalah orang yang dia cari selama ini. Baik teman-teman, energi Gemini hadir dengan kuat, dan di sini kita juga ada energi bottom of the deck tadi ya, energi Sagittarius hadir dengan kuat di sini ya. Dan saya melihatkan ya teman-teman ya, dia berasa sangat beruntung hadirnya kamu di dalam hidupnya si dia. Dia merasakan kamu sangat beruntung dapat mengenali kamu ya. Mungkin beberapa di antara dia pernah mempunyai ikatan dengan kamu di sini. Jika dia adalah seorang mantan ya, dia merasakan keberuntungan itu yang tidak dirasakan sekarang dengan orang lain. Dan dia merasakan teman-teman ya, begini energinya teman-teman. Salah satu daripada luahan hati dia yang saya tangkap di sini ya teman-teman ya, dia merasakan sepatutnya ya teman-teman ya, sepatutnya dia sudah dapat menyelamatkan hubungan ini untuk kamu yang sudah berpisah ya. Mungkin dia adalah mantan. Dia merasakan waduh, sepatutnya dia sudah dapat menyelamatkan hubungan ini. Tetapi dia bertindak terburu-buru, hasty in making decision, dan dia kehilangan kamu. Kebelakangan ini, akhir-akhir ini baru menyadari ya, apa yang telah dia kehilangan. Seharusnya dia mampu menyelamatkan hubungan ini ya, untuk kamu yang berdiri dengan mantan di sini ya. Tetapi untuk kamu yang saling single ataupun belum ada ikatan sah, dia merasakan sangat beruntung dapat mengenali kamu. Walaupun mungkin ada halangan ya, setiap perhubungan itu ada halangan. Tetapi dia merasakan begitu beruntung dapat mengenali kamu di sini. Dan seperti saya katakan tadi, seiring waktu berjalan, perasaan ini ke kamu semakin hari semakin mendalam teman-teman. Dan dia menyadari itu secara perlahan-lahan. Baik teman-teman, setelah kita melihatkan kondisi energi dia dan ciri-ciri si dia, kita lihatkan bagaimanakah kondisi hubungan kamu dengan dia menggunakan kad Lenormand di sini. Bagaimanakah kondisi hubungan kamu dengan dia saat ini menggunakan kad Lenormand di sini. Jika kamu dapat merasakan serba sedikit ya, dapat kaitkan energi ini dengan seseorang, kamu fokuskan dia di sini. Sekiranya kamu merasakan still tidak dapat memfokuskan ya kepada specifically ataupun khususnya kepada seseorang, tidak mengapa teman-teman, tidak perlu stres ya. Kita lihatkan kondisi perhubungan kamu dengan dia di sini. Seseorang yang ingin meluahkan hati dia kepada kamu. Sebelum ini teman-teman, dia tidak secara terang-terangan ya meluahkan perasaan ini kepada kamu. Apakah kondisi hubungan kamu dengan dia saat ini? Teman-teman, bukan setiap readingan itu akan resonate dengan kamu. Ada readingan yang tidak semestinya untuk kamu di sini ya. Jika tidak resonate, jangan dipaksakan. Kita lihat dengan lebih jauh. Bagaimanakah kondisi hubungan kamu dengan dia di sini? Kita cuba kaitkan energi ini dengan seseorang. Wow, belum apa-apa lagi kita ada mountain ya. Memang ada halangan. Ada sempadan, benteng yang dibina di sini antara kamu dengan dia. Daripada mountain ini saja ya, saya sudah melihatkan dalam hubungan ini, sama ada hubungan ini adalah hubungan berisiko, hubungan yang banyak mendapat halangan ataupun tiada mendapat dukungan orang sekeliling, orang tua, ataupun mempunyai perbezaan yang ketara. Baik teman-teman, seperti biasa ya, pembacaan saya senantiasa terbuka untuk semua jenis hubungan, dan kamu sesuaikan pembacaan ini kepada kondisi hubungan kamu masing-masing. Yang pasti hubungan ini ada halangan. Banyak yang perlu si dia ini tempuhi untuk datang ke kamu di sini. Hubungan yang penuh dengan halangan. Di sini kamu juga berdiri dengan seseorang yang sedikit keanak-anakan ya. Sedikit ada energi sedikit tidak kedewasaan di sini. Sering merenungkan inner child si dia. Dari sisi yang lain, saya melihatkan kamu berdiri dengan seseorang yang mungkin hubungan ini sedang terjeda dan dia ingin membuka lembaran baru. Nourishment ya. Dia ingin memberikan sesuatu yang lebih sihat di dalam hubungan ini, ingin membuat sebuah perubahan, ingin mewujudkan sesuatu dan ingin mencari jalan keluar
di dalam hubungan ini yang penuh dengan gunung ganang ini, ya, yang sedang menghalang hubungan kamu dengan dia. Saya juga melihatkan, ya, gunung ini sebagai long distance relationship antara kamu dengan dia, di mana bermaksud keberadaan dia dengan kamu saling berjauhan. Baik teman-teman, kita lihat dengan lebih jauh. Selain daripada halangan jarak dan sebagainya, bagaimanakah kondisi hubungan kamu dan dia saat ini? Wow, di sini ada heart, ya. Walaupun wujud rintangan, halangan, perbezaan dan sebagainya, perasaan itu utuh di sini. Seseorang ini mencintai kamu setinggi gunung ini, ya. Seperti makin tinggi bentengnya, makin tinggi sempadannya, makin tinggi halangannya, makin mendalamlah cinta dia kepada kamu. Selalunya begini, ya teman-teman, ya, apabila kita ini seseorang yang sukar untuk didapatkan, maka orang yang lainnya is like a law of attraction. Jika kita sukar didapatkan di sini, maka orang ini akan lebih berusaha untuk mendapatkan kita. Saya melihatkan kamu dan dia saling sayang menyayangi. Jika kamu dengan dia di sini sudah berpisah, ya, ada beberapa di antara kamu yang sudah terpisah, ya, perasaan kasih sayang itu walaupun ingin kamu denial, kamu ingin seolah-olah tidak mengendahkan lagi, namun jauh di lubuk hati kamu yang terdalam masih mengenang cinta ini, masih ada rasa sayang, walaupun ada kelukaan, kepedihan, kesakitan, kehampaan, tetapi perasaan sayang itu masih wujud. Kita lihat dengan lebih jauh kondisi hubungan kamu dan dia di sini. Wow, di sini kita ada kad mice, teman-teman. Kad mice ini bersebelahan dengan kad heart di bawah kad the lovers. Seseorang yang sedang berdiri dengan kamu atau seseorang yang kamu sedang fikirkan ini sedang mengalami kemerosotan dari sisi emosi dan juga sedang dalam kemerosotan ekonomi, sedang dalam keterpurukan. Saya tidak begitu melihatkan masalah keuangan. Maksud saya, kita semua mempunyai masalah keuangan kita yang sendiri, ya. Apatah lagi setelah kamu tahu kan, kita dilanda dengan pandemik COVID-19 dan sebagainya dan pelbagai penyakit baru. Sudah pasti, ya teman-teman, ya, kita semua tidak perlu melihatkan kepada tarot card, ya, untuk mengetahui keadaan kondisi keuangan kita masing-masing. Di sini saya lebih melihatkan, ya, apabila mice ini bersebelahan dengan heart dan di bawah card the lovers di sini, saya melihatkan dari sisi emosi si dia ini semakin menurun, semakin tidak bersemangat, semakin tidak mempunyai keyakinan diri. Dia merasakan makan hati, ya teman-teman, ya, makan sedikit demi sedikit dan lama-lama terus kehampaan begitu. Dia merasakan seolah-olah dia kesendirian, tidak mendapat dukungan orang sekeliling, sama ada dalam pekerjaan, kehidupan seharian, pasangannya ataupun kamu di sini. Saya merasakan apa pun yang dia lakukan, seolah-olah dia merasakan kehidupan dia ini tidak ada progres, tidak ada kemajuan. Senantiasa dihadapkan dengan kemerosotan yang sedikit-sedikit menurunkan keadaan ekonomi dia, keuangan dia, kehidupan dia dan semangat dia di sini. Jika kamu dapat kaitkan energi ini dengan seseorang, maka dialah orangnya, ya. Jika setakat ini kamu masih tidak dapat mengaitkan energi ini dengan seseorang, jangan dipaksakan, teman-teman. Kita lihat dengan lebih jauh kondisi hubungan kamu dan dia saat ini. Wow, teman-teman, di sini kita ada crossroad. Kamu dihadapkan dengan seseorang yang mempunyai banyak pilihan, masih tidak memilih ataupun membuat pilihan tertentu di dalam hidupnya. Dia masih membuka kepada open to all option, ya. Dia membuka dirinya kepada semua pilihan yang ada. Dia seolah-olah masih belum menemukan the path, jalan tertentu yang dia cari, arah tuju hidupnya di sini. Walaupun dia menyayangi kamu, dia masih dihadapkan dengan pelbagai pilihan untuk memilih pilihan yang tepat, pilihan yang terbaik. Dia masih membuka option, ya teman-teman, ya. Opsi itu masih ada di depan dia dan dia masih melihatkan kepada option-option yang terbaik, option-option yang ada. Dan saya melihatkan, ya teman-teman, dia sayang kepada kamu di sini. Dan kerana ada gunung di sini, ya, ada halangan, maka dia tidak begitu tertumpu kepada masalah di dalam hubungan ini. Dia membuka ataupun mengalihkan fokus dia
kepada option-option yang ada. Jika pintu ini tertutup misalnya, saya bukan mengatakan dia ingin mengabaikan kamu, tidak. Dia melihatkan kepada option-option lain. Bagaimanakah dia boleh membuat perubahan, change di sini. Nourishment, ingin menyuburkan keadaan, ingin melihatkan penghasilan. Tetapi apabila dia dihadapkan kepada crossroad, ini bukan pilihan yang mudah teman-teman ya. Dan dengan keadaan kemelesetan dia saat ini, fikiran dia banyak berkecelaru. Dia tidak tahu arah mana yang harus dipilih, jalan mana yang lebih tepat di sini, dan dia masih memilih the path di sini. Kamu boleh melihat ya, ada sebuah tangga ya yang menunjuk ke jalan ke atas. Dia tidak pasti teman-teman, apakah keputusan yang harus diambil di sini, jalan apakah yang terbaik. Walaupun ada seseorang ini memandang kepada tangga ini ya, dia tidak pasti sama ada dia akan climb, akan panjat atau mengikuti jalan ini yang terbuka di hadapannya. Dia dihadapkan dengan crossroad ya, kad di bawah ini ya, kad nombor 22. Dan dia masih berfikir teman-teman ya, sama ada dia harus memilih jalan ini. Dia tidak tahu teman-teman, kerana ada sedikit sisi ketidakdewasaan, mengalami masalah untuk memilih di sini. Kita lihat lagi kondisi hubungan kamu dengan dia di sini. Wow, teman-teman, tidak lama lagi akan ada sebuah kabar berita ataupun pergerakan daripada si dia di sini ya. Kamu akan mendapatkan satu berita untuk kamu yang tidak berkomunikasi, saling blokiran ataupun ghosting dan sebagainya, silent treatment. Tidak lama lagi ya, saya merasakan akan ada berita. Seolah-olah berita ini sudah lama kamu tunggu di sini. Dan ada beberapa di antara kamu ya sudah tidak yakin lagi sama ada kamu even akan mendapat berita ini. Tetapi teman-teman di sini menunjukkan ya, tidak lama lagi akan ada sebuah berita yang akan datang kepada kamu. Kita lihat dengan lebih jauh kondisi hubungan ini saat ini. Wow, ada anchor teman-teman. Seseorang ini akan datang, akan memilih jalan tertentu, akan datang kepada kamu dan memberikan satu stability. Dari sisi yang lainnya akan memberikan kamu sebuah jawapan yang akan memuaskan kamu di sini. Jika dia tidak dapat memberikan ikatan sah kepada kamu atau membawa hubungan ini ke jenjang yang lebih serius ataupun seperti berkomitmen, dia akan datang memberikan sebuah penjelasan yang akan memuaskan hati kamu di sini. Maksud saya apa teman-teman? Apa pun yang akan diberitahu kepada kamu akan memberikan kamu satu stability ya di dalam hati kamu. Kamu akan berpuas hati dengan penjelasan itu ataupun keadaan yang akan dia sampaikan kepada kamu di sini. Dari sisi yang lainnya teman-teman, saya melihatkan ya, beberapa di antara kamu berdilin dengan seseorang yang agak suka mengontrol ya. Dia suka mengontrol pergerakan kamu di sini. Sama ada dia dapat memantau kamu secara direct, secara langsung, ataupun LDR, dia masih ingin mengontrol kamu di sini. Dia ada saja cara untuk membuatkan kamu tidak bergerak pergi dari dia di sini. Di sini kita ada coffin ya. Beberapa di antara kamu hubungan telah pun selesai ya. Memang tadi saya telah merasakan ya, beberapa di antara kamu memang berdilin dengan energi mantan di sini. Baik teman-teman, kita lihatkan dengan lebih jauh. Apakah luahan hati dia ke kamu selama ini yang tidak pernah kamu dengarkan ya? Kita lihat dengan lebih jauh. Apakah luahan hati si dia di sini yang tidak pernah kamu dengarkan? Apakah yang ingin dia luahkan kepada kamu saat ini? Di sini kita ada Page of Wands. Baik teman-teman, beberapa di antara kamu memang berdilin ya dengan seseorang yang usianya agak muda atau sama umur dengan kamu, ataupun usia dia telah dia sudah berusia tetapi masih keanak-anakan. Kamu berdilin dengan seseorang yang teman-teman ya belum bersedia untuk komitmen. Dia berjiwa bebas, masih ada jiwa petualang dan sangat sukakan kebebasan. Dia datang dan pergi dalam hidup kamu dan dia sering mengingatkan kamu kepada dia. Seolah-olah jika dia ingin berundur, dia tidak mampu melakukan itu, maka dia sering akan wujud, datang dan pergi dalam hidup kamu. Dan perasaan dia kepada kamu teman-teman, ada gairah ya teman-teman, ada kegairahan. Tetapi jika diberikan peluang untuk bertanggungjawab ataupun berkomitmen, dia masih belum bersedia di sini. Teman-teman, luahan hati dia ke kamu melalui kad Page of Wands di sini ya teman-teman ya. Kalau saya lihatkan di sini ya, dia ini berjiwa bebas teman-teman, dan dia ingin kamu memahami itu.
Dia tidak mahu kehilangan kamu kerana kebebasan yang dia inginkan. Dan ini tidak dapat dia sampaikan kepada kamu. Jika dia dihadapkan kepada sebuah crossroad, ya, memilih kebebasan dia dan bersama kamu, dia tidak dapat memilih kedua itu. Dia menyayangi kamu di sini. Dia bergairah kepada kamu di sini. Tetapi dia juga mementingkan kebebasan dia. Dia tidak suka dikekang walaupun dia ingin mengontrol kamu, ya, ada sikap untuk mengontrol kamu di sini. Tetapi dia sendiri tidak suka dikekang. Dia tidak suka kepada pasangan yang sangat suka melekat kepada si dia. Jika kamu sering melekat kepada dia, dia tidak begitu selesa dengan keadaan ini. Dan perasaan ini tidak dapat dia luahkan kepada kamu secara terang-terangan. Baik teman-teman, saya akan buka semua kad dahulu, ya. Kita lihat lagi, apakah luahan hati dia ke kamu di sini. Kita lihatkan dengan lebih jelas. Apakah luahan hati dia ke kamu di sini? Sesuatu yang belum pernah kamu dengarkan. Apakah luahan hati dia saat ini ke kamu? Di sini kita ada Knight of Pentacles. Teman-teman, daripada sisi pekerjaan seseorang ini, ya, dia sangat bertanggungjawab dengan kerja dia, teman-teman. Dia mengutamakan kerjaya dia di sini. Dan dia merasakan sangat sukar untuk mengimbangi kerja dan perhubungan dengan kamu di sini. Dia seseorang pekerja keras yang ingin menstabilkan keadaan keuangan dia dulu. Dia menyedari, teman-teman, kamu merindukan dia. Dia juga merindukan kamu. Teman-teman, tetapi masalahnya, teman-teman, pergerakan dia ke kamu agak perlahan. Itu tidak menunjukkan dia tidak berminat atau tidak menyayangi kamu. Secara semula jadi ataupun secara naturalnya, dia memang seorang yang bergerak secara lambat. Pergerakan dia slow and steady. Tetapi walaupun pergerakan itu lambat, teman-teman, dia melihatkan kamu ke depannya. Dia merindukan kamu di sini. Cuma pergerakan dia agak lambat. Jika dari segi pekerjaan, ya, dia memang boleh diharap untuk melakukan sebuah tugas dengan baik. Dia mampu bertanggungjawab terhadap pekerjaan si dia di sini. Dia sedikit money oriented dan mementingkan dunia material, ya. Maksud saya begini, teman-teman. Tanpa dunia material ini, ya, tanpa kestabilan ekonomi ataupun keuangan si dia, dia sukar untuk menstabilkan hubungan dengan kamu di sini. Dan seolah-olah di sini, ya, daripada kad Page of Wands di sini tadi dan juga kad ini, ya, saya melihatkan dia ingin kamu faham itu. Dan dia merasakan dia agak sukar untuk membuat kamu memahami itu. Kerana pergerakan yang begitu lambat, datang dan pergi. Beberapa di antara kamu telah pun mengakhirkan hubungan ini. Dia tidak sempat, ya, teman-teman, ya, untuk mengexplain diri dia kepada kamu di sini. Dan beberapa di antara kamu telah pun bertindak untuk meninggalkan hubungan ini. Ini adalah luahan hati dia ke kamu. Dia ingin kamu tahu sebenarnya, teman-teman, ya. Seolah-olah ingin menjelaskan keadaan. Tetapi beberapa antara dia di sini tidak mampu melakukan itu. Dan hubungan telah pun diakhiri. Di sini kita ada The Judgment, Harvest, ya. Dia disedarkan oleh keadaan ini. Dan dia seolah-olah merasakan, teman-teman, ya, dia menjalankan sebuah karma. Dia merasakan perkara yang sama sering berulang di dalam hidupnya si dia. Seolah-olah kamu sedang dihadapkan dengan seseorang yang mempunyai banyak pengalaman yang tidak baik dalam percintaan, kegagalan dalam perkahwinan dan sebagainya. Dia merasakan energi yang berulang di dalam hidupnya si dia. Tetapi kenapa kali ini menyakitkan? Kerana dia merasakan dia mempunyai koneksi masa lalu dengan kamu di sini, hubungan past life. Dia merasakan kamu dengan dia pernah terikat di hubungan, di kehidupan yang lampau. Dan apabila ada perpisahan ini, hubungan yang terjeda dan sebagainya, saling tidak berkomunikasi, mendiamkan satu sama lain, dia merasakan dia tersedar di sini. Dan kesedaran ini agak berbeza dengan yang lain, ya. Kesedaran ini membuatkan dia kehilangan kamu. Dan kesedaran ini tidak seperti kesedaran yang lain. Kesedaran yang sangat mendalam, yang mengubah, change, ya, seperti sebuah kilat ataupun what do you call that? Saya tidak dapat mencari perkataan yang tepat, ya. Seperti sebuah seperti petir yang menyambar secara tiba-tiba. Dan ini membuatkan perubahan yang mendadak, menyedarkan dia secara mendadak di sini.
Walaupun tidak berkomunikasi atau sedikit komunikasi dengan kamu di sini, ada koneksi dari hati dia ke kamu. Seolah-olah kamu memanggil dia dan dia memanggil kamu. Ada panggilan hati antara kamu dan dia di sini. Teman-teman, saya akan bacakan zodiak itu sebentar lagi ya. Kita lihatkan dahulu. Wow, teman-teman, di sini kita ada The Horn God ya. Ini adalah card The Emperor di sini. Ini adalah dia di sini. Energi pembacaan boleh terbalik antara kamu dan dia. Kamu dengan dia sama-sama mempunyai standard yang tinggi, sama-sama ego, tidak mahu menurunkan ego masing-masing. Dan di sini teman-teman, agak sukar untuk dia menurunkan ego dia kepada kamu. Yang pertama, dia sukar untuk mengekspresikan hati dia kepada kamu. Jika ada salah faham, dia sukar untuk membetulkan keadaan kerana dia tidak dapat mengekspresi ataupun memperbetulkan keadaan melalui kata-kata. Dia sangat sukar ya teman-teman untuk mengekspresikan apa yang ingin dia sampaikan. Dia agak kaku orangnya. Dia lebih memerhati daripada mengekspresi. Kerana dia seolah-olah banyak berkata-kata dengan kamu menggunakan akal fikiran si dia. Dia sedang menunggu untuk kamu memulakan tindakan dahulu. Dan kamu di sana juga tidak mahu menurunkan ego kamu. Dan jika kamu mengharapkan si dia untuk menurunkan ego dia di sini, amat sukar ya teman-teman. Apa yang ingin dia luahkan kepada kamu di sini teman-teman? Dia ingin meluahkan yang dia memang seorang yang tegas. Tidak pernah berubah dari mula perhubungan, awal perhubungan sehinggalah kini. Dia orang yang sama. Dan dia tidak mungkin menurunkan ego standard dia untuk kamu di sini. Dia memerlukan pasangan yang memahami dia. Dan ini akan sukar ya. Kerana di sini kita menarik energi Aries yang begitu kuat. Jika beberapa di antara kamu berdealing dengan Aries ya, fahami ini. Ada satu persamaan. Aries ini tidak suka dikekang, tidak suka dikontrol. Sangat mencintai kebebasannya si dia. Ini menunjukkan lagi kepada kad pertama, Page of Wands tadi ya. Elemen Aries ya, ataupun elemen api, Aries, Leo, Sagittarius, semuanya hadir ya. Terkuat di sini Aries. Jika beberapa di antara kamu dihadapkan dengan Aries, sama ada dia wanita atau cowok ataupun cewek di sini, dia sangat menyukai kebebasan. Dan kamu harus memahami itu sebagai asasnya. Jika itu tidak dapat kamu terimai, maka perhubungan ini akan sukar. Akan melelahkan kamu. It's going to be a challenge. Kerana dia memerlukan pasangan yang mendukung dia dan memahami dia. Kebanyakan sacrifice, pengorbanan itu akan datang dari kamu jika kamu berdealing dengan seorang Aries di sini. Teman-teman, saya akan buka kad lagi ya. Baik, di sini kita ada Ace of Cups. Saya akan buka semua kad dahulu teman-teman. Di sini kita ada Four of Wands. Banyak elemen api hari ini ya teman-teman. Di sini kita ada Five of Pentacles. Baik teman-teman, kita akan lihatkan. Zodiak-zodiak yang hadir hari ini adalah zodiak berelemen api, Aries, Leo, Sagittarius. Yang paling kuat ialah Aries. Zodiak berelemen tanah, Capricorn, Taurus, Virgo juga hadir dalam pembacaan hari ini. Kita juga ada zodiak berelemen air, water sign, Pisces, Cancer, Scorpio. Dan bottom of the deck di sini kita ada The Fool. Baik teman-teman, The Green Man ya, ataupun The Fool. Energi Aquarius hadir dengan sangat kuat di sini. Aries sangat kuat dan juga kita ada Judgment ya. Libra hadir dengan sangat kuat. Sagittarius dan Gemini terkuat di sini. Baik teman-teman, perasaan si Aries ini kepada kamu atau Emperor ini kepada kamu sangat mendalam. Dia adalah seorang Emperor di sini. Perasaan dia kepada kamu sangat dalam, tetapi dia tidak dapat ya. Sayangnya dia tidak dapat meluahkan ini kepada kamu. Saya merasakan luahan terbesar dia di sini adalah perasaan cinta dia kepada kamu yang tidak akan dapat dia luahkan. Pertama, kerana dia banyak mengalami kegagalan di masa lalu. Sama ada perhubungan di masa lalu, percintaan di masa lalu. Apapun itu, dia banyak mengalami kepahitan dalam perhubungan. Dan dia sukar mengekspresikan cinta dia kepada kamu. Tetapi perasaan dia kepada kamu dalam. Kerana seolah-olah akhir-akhir ini dia menemui seseorang yang memberikan, seperti saya katakan tadi ya, petir yang menyambar ya. Kesedaran yang begitu besar. Dia seolah-olah terbangkit. Ada kebangkitan. Judgment ini dia terbangkit semula. Selama ini teman-teman, selepas dia mengalami perhubungan ataupun pengalaman perhubungan yang sangat pahit, dia menjadi seorang yang sangat tertutup.
sukar untuk fall in love, sukar untuk mencintai seseorang lagi. Tetapi kamu telah mengubahkan semua itu. Apabila dia bertemu dengan kamu di sini, perasaan itu bangkit semula. Perasaan dia kepada kamu, teman-teman, ini sangat dalam. Beberapa di antara kamu perhubungan masih di tahap awal. Dan aliran emosi itu ya, teman-teman, tiada batasannya. Perasaan itu sangat dalam. Dia ingin memulakan sesuatu perasaan yang baru dengan kamu. Jika kamu dengan dia sedang terjedah di sini, ada kesalahfahaman dan sebagainya kerana banyak rintangan. Saya lihat di sini dekat gunung tadi ya, mountain. Dia ingin memulakan semula, ingin mengclearkan kesalahfahaman itu dengan kamu di sini. Dia ingin bertemu dengan kamu di sini, teman-teman, seperti Four of Wands di sini, kembali berhibur ya, bercanda, makan barang, keluar bersama, bertemu. Seolah-olah kamu dengan dia sekarang ini hubungan sedang terjedah. Dan sekarang ini ya teman-teman ya, apabila tiada pertemuan, dia seolah-olah sedang dalam keterpurukan. Dia ditinggalkan, ketinggalan. Dia merasakan begitu terasing. Walaupun dia keluar berlibur, happy-happy, menghiburkan hati dengan kawan-kawannya, rakan-rakannya, perasaan itu tidak sama. Dan dia ingin luangkan ataupun luahkan perasaan ini dengan seseorang, dan seseorang itulah kamu. Dia rindukan meluahkan apa yang dia pernah rasakan dengan kamu di sini, dan dia tidak dapat luahkan perasaan itu dengan orang lain. Dia ingin seperti keluar makan dengan kamu, berjalan-jalan dengan kamu, walaupun pertemuan itu mungkin singkat ya, tetapi dia merindukan itu teman-teman dengan kamu. Dia ingin kesempatan kedua. Ya, kita ada kad Wheel of Fortune tadi. Seseorang yang merasakan begitu beruntung memiliki kamu di sini. Dia ingin menjalankan semula supaya hubungan ini tidak terjedah, akan sering berputar. Walaupun dia tidak tahu teman-teman ya, bagaimana untuk mengambil risiko. Kerana hubungan ini berisiko. Dia pernah mengambil risiko itu dan menjalankan hubungan ini dengan kamu. Tetapi akan ada kesakitan. Walaupun dia tidak tahu ke mana ya, arah tuju hubungan ini ke depannya, dia masih ingin mengambil risiko itu. Dan dia tidak mahu hubungan terjedah dengan kamu. Dia tidak mahu terhentinya hubungan ini secara tiba-tiba. Dia masih ingin datang dan pergi di dalam hidup kamu. Kerana dia menikmati, teman-teman, dia sangat menikmati kenyamanan yang kamu wujudkan di sini. Dia merasakan kamu tidak begitu mengontrol dia. Dia yang lebih mengontrol kamu di sini. Maka perasaan dia kepada kamu sangat dalam. Dia sangat ingin bertemu dengan kamu di sini, teman-teman. Pergerakan dia sudah memikirkan ini. Dia sudah menghitungkan semua ini. Tetapi pergerakan dia ke kamu lambat. Beberapa di antara kamu berhadapkan dengan hubungan long distance ya, yang menyebabkan dia agak sukar datang kepada kamu. Tetapi untuk kamu yang bukan long distance relationship, pergerakan itu slow and steady. Tetapi perasaan dia kepada kamu sangat menyayangi, sangat merindukan. Di sini kita ada the Fool, Aquarius hadir dengan sangat kuat. Di sini kita ada Four of Swords. Di sini kita ada Queen of Pentacles. Teman-teman lihat sendiri ya, teman-teman. Dia ingin membuka sebuah lembaran baru dengan kamu. Saya percaya ya, by now kamu semua agak well versed ya dengan kad ini. Dia merasa begitu lelah, teman-teman. Sudah tidak tahu apa yang harus dia lakukan. Dia banyak memikirkan kamu di sini, sangat banyak memikirkan kamu di sini. Ingin mewujudkan sebuah kedamaian dengan kamu. Jika ada perselisihan faham, dia merasakan sangat berat di dalam hatinya. Dan dia ingin berdamai dengan kamu di sini. Apabila dia sering memikirkan ya, seperti seseorang ini terbaring di bawah pokok ini ya, dia memikirkan kamu di sini. Queen of Pentacles ini menunjukkan kamu. Virgo hadir dengan kuat ya. Dia merindukan kamu di sini. Teman-teman, saya tidak begitu pasti ya. Tiba-tiba saya menarik seolah-olah dia ialah Aries, kamu adalah Virgo di sini. Ataupun dia adalah Aries, beberapa di antara kamu mungkin Sagittarius ataupun Aquarius di sini. Kamu sesuaikan ya. Perasaan dia kepada kamu, apapun itu, attraction itu sangat dalam di sini, teman-teman ya. Dan dia memikirkan kebaikan kamu. Dia memikirkan seolah-olah dia banyak menyusahkan kamu di sini, teman-teman. Dia menyukarkan hidup kamu. Itu energi yang saya tarik. Dan dia melihatkan kamu banyak bersabar dengan dia. Kamu seolah-olah menerima dia seadanya. Kamu mencintai dia dengan tulus, dengan penuh kejujuran. Kamu banyak memberi tanpa mengira ya, tanpa mengira dengan dia. Cinta kamu kepada dia sangat tulus. Dia sangat menghargai itu. Beberapa di antara dia di sini tahu ya, sedar dia tidak dapat memiliki kamu di sini. Untuk melepaskan kamu juga dia tidak mampu kerana ada gunung di sini. Sukar untuk dia memilih
tetapi perasaan cinta itu ada. Ace of Cup dan perasaan heart di sini sangat dalam kepada kamu. Teman-teman, dia sedang dihadapkan dengan sebuah kekaburan, tidak tahu apa yang harus dia lakukan di sini, teman-teman. Kita lihatkan ke depannya. Setelah kamu mendengarkan luahan hati si dia seolah-olah ingin kamu yang bertindak dahulu. Dia sukar untuk menurunkan ego dia, standard dia untuk datang ke kamu. Kerana daripada tahap awal perhubungan, teman-teman, dia bukanlah orang yang menjuangkan kamu. Kamu lebih banyak menyenangkan dia di sini. Kamu lebih banyak memperjuangkan dia di sini. Dia sudah menjadi terbiasa. Dan apabila kini ada hubungan yang terjedah, agak sukar untuk dia yang bergerak dahulu ke kamu atau memberikan kamu sebuah komunikasi dan sebagainya. Dia menantikan sebuah signal dari kamu di sini. Teman-teman, setelah kita mendengarkan luahan hati dia mencintai kamu di sini, teman-teman. Tetapi banyak halangan, banyak perbezaan di sini. Apakah yang akan terjadi ke depannya dengan kamu di sini? Apakah yang dia harapkan dari kamu di sini, teman-teman? Kita lihatkan dengan lebih jauh. Wow, sadness, missing you, thinking about you, yearning, unsure of future. Teman-teman, beberapa di antara kamu telah menarik diri. Yang menyebabkan dia juga menarik diri kerana ego. Saya tidak merasakan dia menarik diri kerana dia tidak mencintai kamu. Mungkin saling menarik diri untuk healing di sini, yes. Tetapi bukan kerana ada perasaan benci. Masing-masing ingin merenungkan, mencari pencerahan rohani, introspeksi diri, memperbaiki diri. Dan teman-teman, apapun itu yang kamu lakukan dan dia lakukan, saling menarik diri untuk kebaikan. Tetapi perpisahan ini, walaupun hubungan terjedah seketika, menyebabkan kesedihan yang amat mendalam kepada si dia di sini. Dia merasakan terasing, ditinggalkan, bersendirian, tanpa mendapat. Dia tidak kisah, teman-teman, jika dia tidak mendapat dukungan orang lain, walaupun keluarganya. Tetapi kehilangan dukungan kamu di sini, that matters. Itu yang mengacau fikiran dia saat ini. Kehilangan dukungan orang lain is no problem, tetapi kehilangan semangat yang kamu berikan, dukungan daripada kamu, ini sangat menyedihkan dia. Saya tidak tahu kenapa, ini energi yang saya tarik kali ini. Missing you, merindukan kamu, thinking about you. Kamu lihat sendiri daripada kad ini. Yearning, unsure of future. Hubungan ini banyak rintangan dan halangan. Tidak tahu arah tuju hubungan ini, tetapi dia merindukan kamu dengan begitu mendalam di sini. Kehilangan dukungan kamu di sini seolah-olah dia kehilangan segala-galanya. Kerana apa, teman-teman? Dia tidak pernah dapat berjumpa dengan seseorang yang begitu selfless seperti kamu di sini. Kamu ialah seorang yang tidak mementingkan diri. Kamu banyak membantu dia. Dan apabila dia kehilangan kamu, dia seolah-olah kehilangan segala-galanya. Dia tidak gembira dengan perpisahan ini. Jika saling menarik diri di sini, teman-teman, this is not making him or her happy. Cuma terlalu ego untuk meluahkan itu kepada kamu. Sebenarnya, luahan hati dia, perasaan sangat mendalam. Dan seiring waktu yang berjalan setiap hari, perasaan ini semakin mendalam. Dia sangat merindukan bertemu dengan kamu di sini. Dan apabila ditinggalkan, lihat keadaan dia. Dia banyak keluar rumah, teman-teman, mendapat angin yang segar di luar, memikirkan kamu di sini. Dia kesendirian, kesunyian, kesepian. Kita lihat lagi, teman-teman. Apakah yang dia harapkan setelah kamu mendengarkan luahan hatinya si dia? Hand of cards, Take a chance, risk, being strategic, option, not showing hands, gambling. Dengan kamu di sini, seperti gambling, Dia mencintai kamu seperti the fool tadi. Dia mengambil risiko untuk menjalankan hubungan ini. Walaupun tiada arah tuju, tidak boleh membuat sebuah ikatan sah dengan kamu. Maksudnya ada ikatan sah. Mungkin tidak boleh bernikah. Keadaan tidak memungkinkan. Tapi dia masih ingin risking all, gambling seperti ke kasino. Kita ke kasino, kita tidak tahu apabila kita berjudi. Kita tidak tahu sama ada kita akan menang ataupun kalah. Kita hanya pergi bersuka-suka sebagai hiburan. Dia masih ingin menjalankan hiburan ini kerana perasaan itu sangat menyenangkan dia. Walaupun mungkin keadaan tidak memungkinkan untuk kamu dengan dia untuk bersama. Tetapi dia masih ingin mengambil risiko itu. Gambling di sini. Take a chance. Gambling. Kenapa? Kerana kamu sangat menyenangkan hati dia. Dia merasakan kasih sayang yang penuh dari kamu. Jika beberapa di antara kamu ini adalah Virgo, dia amat sukar untuk melepaskan kamu di sini.
Jika hubungan tidak memungkinkan untuk kamu bersama dengan si dia tidak mungkin akan melupakan kamu di sini, teman-teman. Itu saya rasakan di sini. Kerana kamu daripada awal lagi telah banyak memperjuangkan dia di sini. Dia merasakan kasih sayang seperti dari seorang ibu ataupun seorang ayah yang amat sukar untuk dia lepaskan. Walaupun terpaksa mengambil risiko, dia masih akan mengatur strategi untuk datang ke kamu. Walaupun terpaksa mengambil risiko, ya, seperti berjudi, gambling di sini, ya, dia akan tetap menjalankan, akan masih datang dan pergi. Sama ada kamu ingin berbual dengan dia atau ingin say hi atau kamu just ingin tidak melayan dia, dia masih akan datang dan pergi dalam hidup kamu. Seperti seseorang yang muka tebal, ya, teman-teman faham, ya. Dia tidak kisah, teman-teman, adakah kamu ingin bersapa dengan dia ataupun tidak, dia tetap akan datang dan pergi. Dia ingin kamu lihat, hai, secara tidak langsung, I'm here. Dia ingin kamu memperlihatkan dia. Kenapa, teman-teman? Emperor ini sangat kukuh, sangat stabil, sangat kuat dari luarnya. Tetapi dari dalamnya, teman-teman, dia sangat lembut. Sangat senang untuk dilukakan. Dia kesepian, kesunyian. Dan kekosongan itu hanya kamu seorang yang dapat mengisi kekosongan itu. Kita lihat dengan lebih jauh. Apa yang si dia ini harapkan ke depannya? Setelah kamu mendengarkan luahan hati si dia. Cupid arrow. Have faith, teman-teman. Love is coming. Beberapa di antara kamu akan dihadapkan kepada sebuah surprise, kejutan dari si dia. Sama ada cinta baru ataupun produk lama, cinta baru. Dia akan memulakan sesuatu yang baru dengan kamu di sini. Akan ada invitation or meeting. Walaupun ada hesitation, mungkin beberapa di antara kamu sudah tidak mahu lagi, ya. Tetapi dia akan mewujudkan sesuatu yang baru di sini. Kerana ada Cupid arrow yang masih ingin menembak ke hati kamu. Masih ingin menembak kamu di sini, teman-teman. Kerana ada perasaan cinta. Bottom of the deck di sini kita ada abundance. Keep a positive mindset. Manifest exactly what you want. Apapun itu yang kamu inginkan, sama ada kamu sudah melepaskan dia, ataupun kamu ingin melihatkan kepada kehidupan baru, cinta baru, semua itu akan terwujud jika kamu keep a positive mindset. Teman-teman, hari ini kita membincangkan si dia di dalam fikiran kamu. Luahan hati dia telah pun kamu dengarkan di sini. Kita lihatkan dengan lebih jauh. Apakah sebenarnya, selain daripada luahan hati dia di sini, apakah yang sebenarnya dia harapkan? Dia harapkan daripada kamu di sini. Sesuatu yang tidak pernah. Wow. Kad ini terbuka sendiri, ya, teman-teman lihat, ya. Saya tidak merancangkan ini. Soulmate, teman-teman. Saya merasakan, teman-teman, jika kamu sudah berpisah dengan dia. Wow. Perjalanan ini masih panjang. Kita tidak tahu penghujungnya bagaimana, ya. Jika kamu sudah mempunyai pasangan, dia sudah mempunyai pasangan, it is going to be a very complicated relationship. Kerana di sini ada soulmate. Kamu faham kan soulmate itu apa? Kad ini terbuka sendiri, teman-teman. Sukar untuk dia melepaskan kamu. Ada perasaan ingin memiliki, ingin kontrol dan ingin menguasai dan memiliki kamu di sini. Tidak ingin mengalah. Okay, teman-teman, saya harap kelihatan, ya. Baik, saya akan membuka lagi. Apakah sebenarnya ingin diluahkan, yang ingin dia miliki ke depannya dengan kamu di sini? Setelah kamu mendengarkan luahan hati si dia, apakah yang ingin dia miliki atau harapkan dari kamu ke depannya, sesuatu yang tidak mungkin akan dia luahkan terang-terangan kepada kamu di sini. Wow, teman-teman, communication. Sama ada hubungan ini jadi ataupun tidak, ya, dia ingin kamu mulai semula berkomunikasi dengan dia di sini. Dia tidak ingin kamu mendiamkan diri, itu menyeksakan dia. Jika kamu mendiamkan diri atau memberikan dia silent treatment, teman-teman, keadaan ini menyeksa si dia di sini. Dia rasakan begitu tersiksa tanpa mendengar sebuah kabar berita dari kamu, menyeksa si dia di sini. Kita lihat dengan lebih jauh. Apakah yang dia harapkan dari kamu di sini? Wow, teman-teman, agreement. Dia ingin berkomunikasi dengan kamu di sini agar kamu dengan dia dapat menemukan sebuah persetujuan, dapat bersetuju mengenai sesuatu di sini. Mungkin ingin agree with something dengan kamu, menemukan titik tengah ataupun ada persetujuan antara kamu dengan dia di sini. Masing-masing menemukan titik tengah, kata sepakat di sini. Maka dia ingin berkomunikasi dengan kamu untuk menyelesaikan isu-isu halangan, perbezaan dan sebagainya. Dia merasakan saling mendiamkan diri tidak akan menyelesaikan masalah.
Saling ego di sini juga tidak akan menyelesaikan masalah. Dan jika kamu dihadapkan dengan seorang yang sangat kaku, dia sendiri tidak tahu bagaimana untuk datang kepada kamu. Teman-teman jangan lupa ya, tadi kita ada the lovers di sini dan kita ada soulmate. Perasaan yang sangat mendalam ya teman-teman. Kamu lihat kad ini tidak saya rancang ya. Kita buka lagi. Whoops. Banyak yang keluar. Kad banyak terjatuh teman-teman. Dan kad ini tertutup, saya tidak akan membukanya. Baik, kita buka lagi ya teman-teman. Apakah lagi luahan hati dia yang diharapkan kepada kamu saat ini? Sesuatu yang tidak dapat dia beritahu kamu secara terang-terangan. Saya akan buka lebih ya kad ini teman-teman. Getting to know each other better. Okey teman-teman, di sini ya untuk kamu yang sudah lama mengenali seseorang ini, mungkin seseorang dari masa lampau, dia masih rasakan ya banyak yang tidak dia ketahui tentang kamu dan dia. Saya merasakan salah satu antara kamu di sini banyak berahsia. Saya lebih merasakan energi dia yang begitu tertutup dan masih ada peluang ya untuk mengenali satu sama lain dengan lebih dalam. Seolah-olah ingin memulakan semula perhubungan ini daripada nol ya, daripada permulaan, supaya dapat memulakan semula hubungan ini dengan cara yang lebih baik, mengenali satu sama lain dengan lebih baik. Beberapa di antara kamu di sini saya tidak deny ya, tidak menafikan ada hubungan baru, dan hubungan baru seperti Ace of Cup ini masih lagi tahap pendekatan, ingin mengenali satu sama lain dengan lebih baik. Inginkan peluang itu teman-teman. Dia ingin kamu buka peluang supaya dia dapat berbual dengan kamu, mengenali kamu dengan lebih lanjut. Ada dua kad, saya tidak akan tarik. Kita lihat lagi apakah yang dia harap ke depannya dengan kamu di sini. Wow, teman-teman, beberapa di antara dia ya, akan bergerak ke kamu seperti kad news tadi ya, daripada kad Lenormand di sini. Saya merasakan dia akan berusaha untuk datang ke kamu, travel. Dari sisi yang lainnya, seseorang ini merindukan untuk travelling dengan kamu di sini. Kita lihat dengan lebih jauh teman-teman. Apa yang dia harapkan ke depannya dengan kamu. Saya merasakan beberapa di antara dia yang mungkin keberadaan dia agak jauh ya. Dia akan datang ke kamu. Di sini kita ada solitude. Teman-teman, dengan datang ke kamu, dia dapat mencari sebuah ketenangan. Dia merasakan kamu adalah ketenangannya si dia. Dia tidak mahu, daripada sisi lain saya merasakan ya, dia tidak mahu pertengkaran ini, kesalahfahaman ini berlanjutan. Dia tidak mahu melanjutkan, dragging this misunderstanding. Dia ingin hentikan. Dia ingin ketenangan dengan kamu di sini. Kita lihat lagi teman-teman. Wow, teman-teman lihat ya, dengan kamu dia merindukan kegembiraan yang kamu wujudkan, fun. Dengan kamu dia merasa sangat gembira. Kamu memenuhi inner child-nya si dia. Dengan kamu dia merasakan begitu gembira. Kegembiraan seolah-olah yang tidak dapat dia kecapi dengan sekian lamanya, dengan sesiapa pun. Kita lihat lagi ya teman-teman. Di sini ada standing firm. Wow teman-teman, kali ini saya merasakan dia akan standing firm ya. Kerana kesedaran yang terwujud daripada card judgment tadi telah menyedarkan dia. Dan dia akan tegas. Kali ini dia tidak akan bersikap acuh tidak acuh. Seperti Page of Wands di sini, dia akan lebih tegas. Lebih serius maksud saya ya. Dia akan mengambil kamu dengan lebih serius di sini. Dia tidak akan mempermain-mainkan. Kerana dia merasakan ya, pengalaman yang sama dalam percintaan sering berulang. Mungkin dia sering ditinggalkan oleh seseorang dan keadaan ini repeating ya, dan dia tidak mahu keadaan ini berulang. Dia ingin menghentikan itu dan dia akan datang standing firm, akan lebih tegas kali ini. Forgiving and learning. Teman-teman, dia perlukan kemaafan daripada kamu. Dia mempelajari teman-teman. Apa pun yang telah berlaku daripada hubungan masa lalu dan sekarang, dia mempelajari dan dia memaafkan dan juga mempelajari. Dan juga saya merasakan dia inginkan sebuah kemaafan dari kamu di sini. Patient ya teman-teman, kad ini keluar 2 kali ya. Dia memang seorang yang sangat sabar. Walaupun kamu sudah kehilangan sabar dengan dia di sini kerana tindakan dia begitu lambat, kamu sudah kehilangan sabar, tetapi dia masih seorang yang sabar, slow and steady. Teman-teman, saya juga merasakan dia berharap kamu akan senantiasa sabar dengan dia. Walaupun beberapa di antara kamu ya telah begitu enough is enough ya. Teman-teman lihat, new beginning. Dia ingin memulakan sesuatu yang baru seperti saya katakan tadi ya. Kita ada Ace of Cup, the Fool. Dia ingin memulakan sesuatu yang baru dengan kamu di sini. Membuka sesuatu yang baru, produk lama tetapi ingin membuka sesuatu yang baru dengan kamu. Kita lihat lagi. Saya merasakan dia ingin melayan kamu dengan lebih baik. Wow, something better is coming teman-teman. Sesuatu yang lebih baik akan datang ke kamu.
Kamu harus manifest itu ya teman-teman ya. Jangan lupa untuk memanifest itu, kerana tadi bottom of the deck di sini kita ada abundance ya. Keep a positive mindset. Manifest exactly what you want. Kerana ada kesyukuran, bliss, gratitude, bliss. Apabila kamu sentiasa bersyukur dalam keadaan pasrah, keadaan keterpurukan, senantiasa bersyukur apapun dugaan yang diberikan Tuhan kepada kamu, maka something better is coming. Kerana kamu telah lulus segala ujian itu. Teman-teman, compromise, bottom of the deck di sini. Dia ingin kamu memaafkan dia dan bersikap bertolak ansur. Lebih bertolak ansur. Dia ingin menemukan titik tengah dengan kamu di sini, teman-teman. Baik, teman-teman, saya akan buka beberapa initial di sini. Kita lihatkan ya, teman-teman, sama ada initial itu hadir ataupun tidak. Jangan begitu bergantung kepada initial dan zodiak ya, kerana ini hanya merupakan zodiak dan initial sahaja. Yang penting bacaan ini bergema ya, ataupun resonate dengan kamu. Seperti saya katakan tadi, jika tidak resonate, jangan dipaksakan. Bukan setiap pembacaan itu adalah untuk kamu di sini ya teman-teman ya. Kamu harus faham itu. Ini adalah bacaan umum ataupun general reading yang menarik banyak energi, pelbagai energi. Amat sukar ya untuk seorang tarot reader itu berkata-kata dengan sangat tepat ya, unless kamu lakukan personal reading. Baik teman-teman, talking about personal reading ya, keadaan memang tidak mengizinkan saya. Jadual saya sebenarnya teman-teman amat sangat ketat ya untuk saya melakukan sebarang personal reading ya. Ampun sangat-sangat teman-teman, saya tidak mampu melakukan itu sekarang, personal reading ya. Baik teman-teman, apapun itu, sebab itu teman-teman ya, saya sering meluahkan waktu yang sebaik mungkin dalam memberikan penjelasan dengan lebih jelas dalam setiap pembacaan yang saya buat di sini. Saya senantiasa akan berusaha untuk memberikan kamu yang terbaik, kerana buat masa ini saya tidak mampu melakukan personal reading. Baik teman-teman, kita ada huruf E, D, A, C, O, Z, K, Q, V, U, I. Ya, untuk memperjelaskan lagi, E for Echo, D for Delta, A for Alphabet, C for Cargo, O for Oscar, Z for Zebra, K for Kilo, Q for Quebec, V Victory, U Uniform, I India. Saya harap jelas ya teman-teman ya. Ini adalah initial yang terbuka untuk hari ini. Baik teman-teman, saya sangat menghargai kepada semua kamu yang telah menonton ya video ini daripada mula sehinggalah akhirnya. Terima kasih saya ucapkan ke atas semua dukungan-dukungan positif yang kamu berikan dan semangat-semangat yang kamu berikan kepada saya. Saya sangat mensyukuri itu dan ribuan terima kasih saya ucapkan kepada kamu semua ya. Baik teman-teman, saya berharap kamu telah pun terhibur dengan readingan hari ini dan ambil yang manfaat ya teman-teman ya, jadikan yang negatifnya sebagai sebuah pembelajaran. Senantiasa bersemangat, keep your spirit up. Salam sayang dari saya, and I will see you guys in my next video. God bless you all, take good care.